Bismillahirrahmanirrahim. Allah mi fuɗɗiri inde maɗa, mi yettima be hokkugoyam bawɗe e fasa derɗiraɓe worɓe e rewɓe. Ndaayen haala Maounitaaré. Yande to ɓe mbi oɗo wodi Maounitaaré, masibo fu heɓima, ngam wala ko wala nder Maounitaaré. Faame boɗɗum, marɗo Maounitaaré marata ɗowtaare, maran bilkaare, wonan nder ɓillaare, famrata be jama'aare, dalila humakaare, oɗo ardini fonginaare, o nassata ummatore, waddanimo waynaare e soyde hoolaare, haɗi mo jaynitaare ngam o heɓata mo'ere, ɗum nastinimo laafeere. Marɗo Maounitaaré maran yawaare, maran ƴaggaare, hollete maɗaare, waɗante sahaare, hollete yofaare, maran fasikaare, maran fakitinaare, tumsey naafikaare. Marɗo Maounitaaré maran majjere e maɓɓaare. Marɗo Maounitaaré maran ha'inaare e hunayre dow fewre. O hisata nyo'ere, o hisata feloore, o heɓata manore, tumsey toñaare e toskaare. Allah reenu en be Maounitaaré ngam ɗum nyawmangu.